Nir malä kɛ nhiam kä naath tin kɔn tin ba ruacni ba kɛ liŋ kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ Nuer Online TV channel bikɛ cua mal a jek. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ca ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ ki̱n da̱ŋ diɔ̱k. Ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ ki̱n da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ pec kiɛ ca kɛ kual kä Jɛpɛ kiɛ kä Murleni. Rɛy wecdiɛn kä Pibor, Greater Pibor Administrative Area, ca lat ɣöö ca kɛ mak, ca ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ ki̱n da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ mac kä kɛ kiɛ ca kɛ pec kä kɛ. Ca lat ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ ti thi̱n kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw kä Murleni kɛnɛ nɛy tin kɔn in cikɛ mak rɛy wecdiɛn in wi̱ni mi. Wa ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö kɛn nɛy tin mak kɛ na kiɛ tin mak kɛ Jɛpɛ kiɛ Murleni ɛn ɣöö jiɛn kɛn kä Jɔŋley. Ca lat ɣöö ko̱r ɛmɔ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 14 kä pay wäl ruɔ̱n 2024. Ɛ lo̱ ko̱r mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛ kua̱rkiɛn kiɛ kua̱r ɛ kɔn tin ruac kɛ Murle kiɛ Jɛpɛ. Ci kua̱rkiɛn lat ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɔ ca tekɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kä ko̱r ɛmɔ cɔk ti ki̱n da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ naŋ. Kɛ rɛy ko̱r ɛmɔ ca nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Rɛy ko̱r ɛmɔ duundɛ ɣöö ka̱n pekdiɛn ka̱n lat ɛn ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ ni ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɔ kä kɛn Jɛpɛ kiɛ Murle kiɛ kɛ nɛy da̱ŋ ni ci tɛth nhiɛn ka̱n ruac ɛmɔ ka̱n lat duundɛ ɣöö ci kɛn lat ni jɛn ɣöö ɛn ko̱r cɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Ko̱r kä cua ɣɔ̱k ti ki̱n da̱ŋ diɔ̱k cua naŋ kä kɛ. Ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ rɛy wi̱i̱ tin kɔn ca mak ci kɛn lat ɣöö ca nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ joc dho̱rikiɛn kä Murle. Ca wi̱i̱kiɛn da̱ŋ rɛw kiɛ wi̱i̱ ti kɔn nyieeny naath thi̱n wa ca kɛ däk. Kä ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ puɔ̱t kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk. Ci kɛn nɛy ti kɔn ti la Murle ni kua̱rkiɛn ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bikɛ ruac kɛ kua̱r kɔn in te rɛy wec kä Jɔŋley. Ci kɛn kɛ thiec ɛn ɣöö ruac ɛmɛ mi ci tuɔɔkɛ cia ɣɔ̱k ti ki̱n da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn i̱ ci wecdun cia kɛ jek. Kiɛ tin ci wä kui̱c mi ca jiök kui̱c nɛy mɛn dan cɔɔd ɛ la̱t kiɛ kui̱c nɛy ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi cɔɔd ɛ la̱t rɛy wec in wi̱ni mi. Ci kumɛ Jɔŋley cɛ i̱ lat ɛn ɣöö kɛn kɛn thar kä min ci tuɔɔk kɛn kɛn ɛ kɔn ŋa̱c. Namɔ mi ca lat ci ri mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö Murleni ni ciaŋ lakin a lɛ kɛn ka näk kiɛ lɛ kɛn ɣɔ̱k lɛ kɛn ka pɛy kä naŋ kɛn gaat tiɛni. Kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wee gua̱th ɛmɛ ɛ mɛn ca kuɛn ji̱ wɛn kɛ lɛ ram ci kɛn lat. Kɛn ca kɛ jiök ji̱ wɛn ɛn ɣöö tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti ci rɔ̱diɛn dol rɛy wec kä Jɔŋley kä ŋuɛ̈ni tɔ̱ ni kɛ kɔr juɔ̱ŋdɛ pay wee ɛn ɣöö ci rɔ̱diɛn rial kɛn ɣöö bi kɛn Jɛpɛ bi kɛn mak kɛ ta̱a̱ dan näk Jɛpɛ näk ɛ nak kɛ jɛ. Mi mɔ cua lat ɛ kumɛ Jɔŋley ni ɣöö nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mëë ca lat kɛ gua̱th ëëdan. Kä ca nɛy tin kɔn ti la Nuääri ca kɛ kä ben ɣöö ikɛ nɛy tin kɔn tin dee Jɛpɛ dee kɛn mak ikɛn tha̱a̱ŋ ja̱a̱n ti cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Kä ci kumɛ Jɔŋley lat ni ɣöö thil mi ŋäc nɛy ɛ kiɛ thil mi ci nɛy ɛ liŋ. Nɔmɔ ɛ mi go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr rɔ̱diɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä South Sudan tëëkɛ ram mi la MP nɛy kɔn la lät kä parliament. Ba ram mɔ lät kɛ MP kä Rɛŋ County kä Greater Upper Nile, wa jɛn wut ɛmɔ cɔalɛ Dɛŋ Gɔc. Dɛŋ ɛmɔ ca lat ɣöö ci yiëëdɛ cɛ jiɛn rɛy wec kä Nairobi. Ca lat ɣöö cɛ jɛ moc kɛ juey mi tɔt kiɛ juey mi cɔal kɛ diabetes kiɛ mɛn la naath cɔal kɛ juey thok ker. Kiɛ mɛn la ji̱ moc kɛ di̱t riɛm bɔ. Ca lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä jɛ, ci yiëëd yɛ wä jiɛn rɛy wec kä Nairobi gua̱th ca jɛ naŋ thi̱n. Lɛr diɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä South Sudan, ci ji̱ humanitarian tëëkɛ lat mi kɛn lat ikɛ lat ɣöö nɛnɛ kɛ pay wäl kɛl kä ruaadɛ. Cikɛ tekɛ riɛk ti cuɔp kɛ 35 rɛy wec kä South Sudan lo la nɛɛkiɛn la ka makɛ kɛn ji̱ humanitarian mi ci kɛn wä kɛn kuän wä kɛn ɛ thop cikɛ kɛ gua̱thdan la kuän wi̱i̱ a thop kɛ thi̱n kiɛ luäk kɛn nyɔc ɛn daan däk na kiɛ rɛy duël wal gua̱thdan naŋ kɛn wal kɛ jɛ. Kiɛ ta̱a̱dan luäk kɛn naŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ kɛn la ka kap kɛ cuɔ̱ŋ kä la nɛɛkiɛn kɔn lɛr kɛ kɛ la ka dia̱ nak kɛ bä. Ɛ kɛn ci nɛ riɛk ti cuɔp kɛ 35 ci nɛ kɛ jek. Ci kɛ report mɔ ci kɛn thop kä kum South Sudan kɛ ɣöö dee ji̱ humanitarian dee kɛ jakä ja̱ jäl lɔrä baŋ. Thilɛ riɛk mi dee kɛ jek kɛ ɣöö luäk kɛn na nɔmɔ ci kɛn ɛ kuɛni nɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ci kumɛ South Sudan tëëkɛ ruac mi ci kɛn ɛ nyɔk mi lat kɛn ɛ. Wek kɛ nɛy diaal ɛ kɔn in ci tuaak kä Bank South Sudan, la Commercial of South Sudan, Commercial Bank duŋ South Sudan. Kumɛ South Sudan cɛ jɛ lat nɛnɛ. Ɛ jɛn ni ca yot ti bal kɛ million da̱ŋ wäl. La 10 million South Sudanese pound. Ɛ jɛn ni cakɛ bi ka̱m raar kɛ bank. Mi ji̱ ram mi tekɛ yio̱w ti ŋuan kä ci go̱r ni ɣöö deri million ti cuɔp kɛ wäl. Deri kɛ ka̱m raar kä bank, Commercial Bank duŋ South Sudan, ca lat ɣöö ca jɛ lo̱k kɛ kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö nɛnɛ wa nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kɛm kɛn yio̱w kiɛ raar rɛy bank kä commercial bank duŋ South Sudan Commercial Bank kiɛ duel yio̱w ni mɛn da̱a̱n tua̱a̱k kɛ yio̱w thil rɛy wi̱c kä South Sudan. Wa kɛn ci kɛn bank duŋ South Sudan ci kɛn lɛ ŋäth. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n kɛm kɛn yio̱w kɛ raar kä jɛ. La raan yio̱w ka käm raar yio̱w ti ŋuan lo̱ŋ bɛ kɛ wä naŋ kä cɛ kɛ bi luɔ̱c jɔk. Ci kum South Sudan kulɛ wen tämɛ mi wa yio̱w ti ŋuan wi̱i̱ a käm kɛ raar bi bank duŋ South Sudan Commercial Bank bɛ jiäk. Kä ca lat ɣöö ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛn ŋa̱thdiɛn kɛ bank mɔ la South Sudan Commercial Bank wa cɛ thil. Ci kɛn lɛ ŋäth a lo̱ guic kɛn ɣöö yio̱wkiɛn dɔ̱ŋ dee kɛ ria̱r kɛ bank South Sudan. A wan tämɛ ci kum jɛ kulɛ ŋuk ɛn ɣöö 10,000 South Sudanese pound cakɛ bi ka̱m raar ɛ wee wä nhiam. Bi raan ɛ käm ni yio̱w tɔ̱ raar kɛ ɣöö bi bank derɛ wee jiäkä kɛ ɣöö dee yio̱w diaal dee kɛ bath rɛydɛ. Ci kum South Sudan cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn kɛ ɣöö kɛn ni nɛmɛ ca go̱r ni ɣöö bɛ tuɔɔk. Ɛn tämɛ ca yio̱w ti cuɔp kɛ 10 million South Sudanese pound, kɛn ca go̱r ni ɣöö ba ka̱m kɛ raar wä piny. Mi bɛl 10 million South Sudanese pound ca go̱r ɛ wec kä South Sudan kä Juba kä bank duŋ South Sudan. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛ kumɛ South Sudan. Lɛr ɛn dɔ̱diɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä Equatoria ŋot ɛ bä ni rɛy wec kä South Sudan. Tëëk ruac mi ca lath ɛn ca lat ɣöö kɛ ko̱r ran ci tuɔɔk kam ji̱ duaar kɛnɛ kum South Sudan kä Equatoria. Ca lat ɣöö cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 82,000 ala 28,000 people wa cɛ kɛ displace kiɛ cɛ kɛ joc. A ci kɛn wä lo̱o̱ wä kɛn go̱r kɛm tekɛ thi̱n wa kɛn cikɛ cup kä payam ni da̱ŋ rɛw. Ci nɛy ti cuɔp kɛ 11 ci wä kä payam cɔal kɛ Namatina payam. Ci nɛy ti cuɔp kɛ 17 cikɛ wä kä payam cɔal kɛ Duma payam. Ɛ wan tämɛ kɛ nɛy diaal ti cieŋ kɛn duël gɔ̱ri cu Ramadan kiɛ nɛy ti kɔn in tin wi̱nɛ mi ala nɛy ti kɔn in tin diɛɛr kɛ na wa ca ku la̱th ni kɛ duël gɔ̱ri. Ɛ kɛn ku kɛn lɛ ti thi̱n ɔ kä compound duŋ duël gɔ̱rkä. Ku kɛn kumɛ South Sudan lɛ thiec ɛn ɣöö duŋ mi cia na cia kɛ dee däk dee a gɔaa kä thiec kɛn ji̱ humanitarian kɛ ɣöö dee kɛn luäk dee kɛn thop dee jɛ ka̱m ŋuani dee jɛ ka̱m nɛy ti kɔn tin ca woc ala IDPs. Nɛy ti 28,000 kä Equatoria region kiɛ Central Equatoria, cɛ ti mi ŋäc ɛn ɣöö ti ko̱o̱t ti kɛ thi̱n. Buɔ̱n da̱a̱n ti dɔɔr kiɛ buɔ̱n tin kɔn ca päl kɛ kumɛ South Sudan ti kɛ rɛy riɛkni kiɛ ti ko̱o̱t ti kɛ thi̱n. Nɛmɔ ɛn täämɛ cɛ riɛk cɛ kɛ nööŋ. Ci nɛy ti cuɔp kɛ 82,000 ci kɛn te rɛy riɛkä cikɛ dho̱rkiɛn ci kɛn kɛ päl cikɛ rut in bar kɛ kui̱ ko̱o̱t da̱a̱n tuɔɔk kä Equatoria ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ lɛr mi ca nyɔk mi lat kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan ɛ media ni South Sudan. Cikɛ South Sudan ci kɛn lar ɣöö mëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛ ti ruac kɛn ku lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. A cɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 15 kä pay wɛɛr ruɔ̱n 2013. Ɛ cäŋ mi ca Nuɛr cakɛ näk ɛ jɛ ci kɛn media ni tɔ̱ ci kɛn kulɛ ruac ɛnɛnɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ cäŋ kä 15 kä pay wɛɛr ruɔ̱n 2013 cua Nuɛr cua kɛ näk ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn näk Nuäär nɔmɔ wa cɛ teni kɛ ni̱n da̱ŋ dhieec ɛ ti luɔth kɛ ro̱diɛn ti nak Nuääri ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ dee tin kɔn ti ti piny Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn dee tin kɔn ɛ tin nak Nuääri ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛ kɛn. Ɛ kɛn ni ɛn ko̱r mɔ mëë ci tuɔɔk mëë ca Nuäär näk kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ dhieec kä luɔth kɛ rɛy wec kä Juba go̱rkɛ kɛ duëli ɛ wa cu South Sudan ɛ cuɛ cu da̱k kɛ jɛn nɔmɔni. Wa mëëdan mëë tuɔɔk jɛ Salva Kiir Mayardit tuɔɔk kɛnɛ rɛy Bilpam kiɛ gua̱thdan ti diecni diaal thi̱n. Ɛn ko̱r ɛmɔ cu tuɔɔk ni kä jɛn gua̱th ɛmɔni kiɛ ci ŋaknɔm cɛ tuɔɔk gua̱th ɛmɔ ko nɛy tin kɔn tin la Nuääri tëë la diecni ɛ wa cua go̱r ba mëëkiɛn diaal ba kɛ kɛp. Ɛn gua̱th ɛmɔ wa kɛn kɛn ɛ nhɔk. Cu nɛy ti kɔn tin te piny Kiir Mayardit tin ca ŋiɛc ɛ Salva Kiir Mayardit ko bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. Cu kɛ cu jiök ɛn ɣöö nak ɛn ni Nuäär cia jiök ɣöö nak ɛ jɛ go̱rɛ kɛ ɛmɛn nɛɛkiɛn kɔn ti la civilian ni tin kɔn tin ɛ dho̱ri kä area ni kiɛ rɛy wec kä Juba. Cu lia̱a̱ mɔ cu tuɔɔk kɛ näk Nuääri kä kumɛ South Sudan näk ɛ Nuääri kä ci kumɛ South Sudan dee la rɔ kɛɛliw. Kumɛ South Sudan ɛ kumɛ ja̱a̱ni kiɛ kumɛ ruackɛ ɛ Kiir Mayardit. Kiir Mayardit kɛ speech dɛ kiɛ kä ruac mi cɛ kuɛn ni kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë wëë kuäärkä cɛ lat ɣöö nɛnɛ mi ce̱tkɛ ruɔ̱n 1994 kiɛ 1991 kiɛ 1992. Ɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ dee nyɔk nyɔk kä mi wëë rɔɔdɛ nyɔk ɛn ɛmɛ thilɛ pälikä cɛ lat kɛ video dɛ. Alo ɛn video mɔ mi ti kɛn kua̱r diaal ti kɛ thi̱n kɛ kɔr kä mëë ci wut ɛmɛ cɛ li̱w wut ɛn cual kɛ Doctor Garang de Mabior mëë cɛ li̱w, cua yuu ka̱m kɔm. Mëë ci independent mëë ca jɛ bi jek kä ci nɛy diaal cikɛ vote kɛ jɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu jɛn cua kuäär duŋ South Sudan. Ruacdɛ kiɛ mëë cɛ lat nhiam nɛɛni diaal cɛ lat run ɣöö ɛ jɛn ni nɛy diaal ila kɔm rɛni kiɛ nɛy ti kɔn tëë diaal tëë la dëëcni. Ɛ kɛn nɛy diaal tɔ̱ni tëë te kɛ tɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn kɛ enemy ni kumɛ kiɛ kɛ ji̱ tɛ̈r kumɛ. Ɛn nɔmɔ mi ci Salva Kiir Mayardit ɛ rɔm kä ɣöö bi Nuääri ɛ bikɛ a nɛy ti nhiam kä ɣöö bɛ kɛ näk kɛ ɣöö kɛn Nuääri la ja̱a̱ŋ la ka gaak kɔni. Wa rɔm Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn mi jak South Sudan kä ɣöö cɛ bi tekɛ mal cu mɛn tämɛ. Kä jɛ no̱o̱ŋ ɣöö ba Nuäär ba kɛ näk kɛ ruɔ̱n ki̱ni da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ wäl diɔ̱k cäŋ kä wäl dhieec kä pay wäl rɛw ɛ wäni kä cäŋ kä 19, kɛ cäŋ kä wäl dhieec, cäŋ 16, cäŋ 17, cäŋ 18, cäŋ 19 kiɛ wäni kä cäŋ 20 kä pay wäl rɛw. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛɛliw kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ dhieec ti luɔth kɛ rɔ̱diɛn cua Nuäär cua kɛ target rɛy wec kä Juba mi ji̱n Nuäär ba ji̱ go̱r ɛn ɣöö ba riɛmdu wä piny kiɛ ba ji̱ näk. Ɛ jɛn wä kɔn ɛ nɛn ɛn ɣöö maath kɛ Nuäär maath ɛ kɛ riɛm kä jakä kɛ ɣöö cam kɛ ri̱ŋkiɛn. Nɛmɛ ɛ mi ca la̱t ɛ kumɛ South Sudan kä nɛmɛ ɛ ca̱r mi ŋun ŋa, ɛ mi tuɔɔkni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ te na dɔɔr ɛn ɣöö te Kiir Mayardit go̱o̱rä jɛn ɣöö bɛ tekɛ power kä ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk ɛ jɛn ta̱a̱dan te thi̱n nɔ. Ci ri mɛ la kɔn video ni ka guic ɛn Kiir Mayardit mi ci wä thi̱n, deri video ni kɛ diaal deri kɛ liŋ ɛn ɣöö mɛn latdɛ lat ni ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk thilɛ mi dɔ̱diɛn mi te kui̱c ɛmi. Ɛn täämɛ mi ci kumɛ cɛ ku da̱k ɛ cɛ ku thil mal mi te thi̱n. Kun a lɛ wä kɛ mi luny na jɔk kɛ jɔak jɔak kä ɣöö dee mal dee jɛ nɔŋ. Duŋni ɣöö ŋotdɛ ti na gɛw gɛw. Kɛ ɣöö Kiir ca jɛ moc kɛ duer wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn, duŋdɛ ɣöö ka̱n a la lɛt. Kɛ ɣöö duer ëë ca ka̱mɛ, mëë ci kumɛ United States ci kɛn lat ɛn ɣöö ji̱n Kiir Mayardit ti kɛ duer kɛ gua̱a̱th ëëdan ca jɛ thi̱i̱ thi̱n. Wa cuɛ go̱r ɛn ɣöö cɛ kumɛ duŋ USA cɛ jɛ bi liŋ. Ɛ jɛn ni yɛn ɛn täämɛ ci kɛn go̱r ɛn ɣöö ruac kɛn kɛ kumɛ USA kɛn i̱ dee kɔn te kä Juba. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö dueerkiɛn ca kɛ ŋa̱c ɛ kumɛ US. Kä ji̱ US ɛ kɛn i̱ dee kɔn dee jak kumɛ South Sudan kɛ ɣöö bɛ independent bɛ jɛ jek kiɛ bi South Sudan bɛ la winy bi cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Kɛn i̱ dee kɔn i̱ thop cuɔ̱ŋ. Duŋni täämɛ kumɛ South Sudan cɛ jɔkdɛ cɛ riet United States. Ɛ jɛn mɔ ci United States cɛ lɛ diɛɛr, cia economy nɛn cɛ jiääk, päkɛ cɛ jiääk. Ɛn tëkɛ liw rɛy wec kä Juba ca tëk mi bec bec. Kä nɛn yɛn ɛ bään ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ tekɛ mal mɛn täämɛ. Kä jɛn ta̱a̱ i̱ dan ci ko̱rɛ ci tuɔɔk mëë ca tok ɛ puɔ̱nynɛ Kiir Mayardit mëë näk Nuäärä thi̱n, ko Nuäärä ko kɛ massacre kiɛ ko kɛ genocide kɛ kɔr run da̱ŋ wäl kɛl. Ɛn nɔmɔ ci South Sudan cɛ kɛn ɛ lo̱c cɛ mal cɛ bi jek. Ɛn täämɛ kual go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi dee mal dee nyɔk mi rial kɛ jɛ kä kɛ jɛ, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn kɛn media nɛn kɔn tin ci lat ɛn ɣöö cäŋ kä 15 kä pay wäl rɛw, cäŋ 15 kä pay wäl rɛw ala thuɔ̱k, ruɔ̱n 2023, ɛ cäŋ mi ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, kɛ jɛn däk South Sudan ɛ lo̱c ca jɛ dee pa̱r wec ci kä ruac mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Guayɛ canɛ ku ben kä lɛr ɛn jɔak, banɛ nyɔk loc ni kä mɛn jɔak kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö jɛn ɣöö bɛ lan mi naan lɛr rɔɔdɛ kɛ kui̱ ta̱a̱dan ɛn ci ko̱r ɛn daan tuɔɔk rɛy wec kä Greater Pibor Administrative Area cɛ tuɔɔk kɛ jɛ wec Jɛpɛ kiɛ wec Murleni. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Murleni la kɛn kɔn mɛk ni ciaŋ ni run, ni kɛn kɔn, naŋ kɛn gaat kɔn. Kɛ kɔr gua̱th ëë pay wec ciaŋ ɛn ɣöö la mal ti ŋuan la ka lat kɛ kä Akobo wä kui̱c ɛmi. Kɛn mal ti la lat kɛ thɔŋ mi kä Jɔŋley ci kɛn ka rɔm. La mal lat kɛn tämɛ kä ka jɔk wec naŋ kɛn gaat, naŋ kɛn wäk. La ku lät ciɛ tëë kɛ ruacni kɔ̱kiɛn go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn kɛ lat. Kɛ ɣöö mi lat kɛ mal kä bi kɛn mal bi kɛn ɣöö lo̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ŋu mi dee tuɔɔk. Ɛ jɛn mi cia liŋ kä ɣöö ca kɛ mak nɛy ti jiɛn rɛy wec kä Jɔŋley kiɛ rɛy wec kä Jɔŋley, nɛy ti tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni, ɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱ ka̱n ku lat ɛn ɣöö mi kɛ Nuääri kiɛ kɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti cual kɛ Jɛpɛ ti näk kɛn ji̱ Equatoria, näk kɛn Nuääri, kä näk kɛn Ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi la kɛn a lɛni ciaŋ kɛ ɣöö ŋäc ɛn ɣöö Ja̱a̱ŋ ti kɛn kɔk, ti Nuääri ti kɛn kɔk. Mi la ka naŋ kä ji̱ Equatoria ɣöö ŋäc kɛn thɔŋ mi thil rɔk ti thi̱n duundɛ ɣöö naŋ kɛn gaat, la kɛn ka naŋ baŋ kɛ ɣöö mac kɛn gaat nath. Ram tekɛ mac bɛ gat bɛ naŋ, kä ci kumɛ South Sudan cɛ jɛ bi jiök i̱di, kä ci kumɛ diɛn ruac kɛ thɔŋ mi cɛ kɛ bi jiök i̱di, ɛ wa kɛn ci kɛ diɛn liŋ kä rɔ̱diɛn kiɛ ci kɛ rɔ̱diɛn ruac ɛ gɔaa kä rɔ̱diɛn. Tämɛ mi ci go̱r mi cɛ tuɔɔkɛ, ca lan pek kä ɣöö ci nɛ, ci ɣɔk ti copɛ ki̱n naŋ diɔ̱k ca kɛ naŋ. Ɛ nɛy ti te kä Jɔŋley. Duundɛ ɣöö ka̱n mɛn da̱a̱n tuɔɔk ka̱n lat ɣöö kɛ Nuääri walɛ kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri ci rɔ̱diɛn matdɛ. Duundɛ ca lan ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kä ko̱r mɔ cɛ teni kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw rɛy wec kä Greater Pibor Administrative Area kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ŋot ɛ cu mɛn tämɛ thilɛ thok ca ni no̱o̱ŋ, duundɛ ɣöö thok ca no̱o̱ŋ ɛ jɛn cia liŋ ɔni. Mi tëë mi dɔ̱diɛn ɛ bi tuɔɔk bia jɛ liŋ, mɛn go̱o̱r kɛ lo̱ŋ rɛy wec kä Jɔŋley wi̱ni mi ɛ ɣöö dee mal dee rɛ dee thi̱n. Dee Jɛpɛ kiɛ Murley dee kɛ rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ, ci kɛn gaat ci kɛn kɛ diaal naŋ, ci kɛ mi ŋäc ɛn ɣöö gaat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ka rɛy wi̱nikiɛn, kä gaat nɛn ti gööl. Lo̱ kɛn la jak wi̱c kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci kɛn dap kiɛ tin kɔn lät kɛn kɛ cikɛ ti ɣɔw, kɛ ɣöö thil ram mi jiök kɛ di, mi ci ram mi jiäk la̱t ca jɛ jiök mi lät mɔ mi jiäk. Jɛ la kɔn ku la go̱r nɔ kɛn Nuäär kɔn thiee kɛ Murley dee kɛ rɔ̱diɛn yi kɛp ɛ bum ɛlɔ̱ŋ kiɛ dee nar kɛp ɛ bum kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn, dee rik rɛ tɔ̱ dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mɛn cä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kiɛ cä kuɛn kä midia ni kiɛn mɛn kɛn Malal kɛn Jɛpɛ kiɛ Murle. Lat kɛn ɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn kɛ ruɔ̱n 2011 dan ëë ci na wä, mëë ci la wä Nuäär cɛ wä kä mun Murle gua̱a̱th ëë dan cikɛ naan ni kɛn ji̱ Murle. Mëë ci la wä Nuäär cɛ wä kɛ jɛ ruɔ̱n 2011, ɛ kɛn lɛt kɛn ɛ nyɔk ɛ lo, ɛ jɛn mi la kɛn a gul a luc kɛ jɛ, naŋ kɛn gaat kɛ jɛ, kä naŋ kɛn nɔk kɛ jɛ. Ɛ kɛn ɛ revenge, i̱ kä ŋuɔt ɛ bä bikɛ revenge bi kɛn ɛ lɛ, lo bi kɛn cuɔt bi kɛn ɛ lɛ. Jɛn duɔ̱p dan näk kɛn ɛ kɔn, ɛ kɔn i̱ kɔn la Nuäär kiɛ gua̱a̱th dan thiee kɔn kɛ jɛ. Kä gua̱a̱th ëë dan la cikɛ nɛy ti ŋuan i̱ kɛn kɛ thuk ɛlɔ̱ŋ, la kɛn thuk duëël kɛɛliw la kɛn a thuk. Kä jɛn la dan lɛt kɛn ɛ cu mɛn walɛ. Nɛmɔ ɛ jɛn ɛ kun wä lɛ kɛc kɛ jɛ ɛ bi na ko̱r kä cuakɔ nyɔk mi kap kɛ cuɔ̱ŋ ɛ Doctor Riek Machar Teny kɛn Nuäär diaal tëë kɔn tëë ji̱ jiɛɛn tëë kɛn wä kɛn kä Greater Pibor Administrative kiɛ kä Pibor in wi̱ni mi ala wi̱c Murleni. Nɛmɔ ɛ kɛl mi ci ɣɔt ɛ lat kɛ gua̱a̱th ëë dan kä ŋuɔ̱t mɛn tämɛ kɛn bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk, ɛ kɛn kɛn jiäkni gua̱a̱th. Ɛ la duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk go̱o̱r jɛ ni ba ran lar mi dan lɛ rɔɔdɛ. Murleni ci kɛn mal ci kɛn ɛ go̱o̱r. Ɛ mal dan la mɔn a lat kɛ kɛ. Ɛ mal mi lɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɣaŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ näk kä bi kɔk Nuäär bi kɛn kɛ naŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk ji̱ mi rɔ diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.